أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. Alhamdulillahirrabbilalamin. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah ta'ala mempertemukan kita pada malam ini, yang mana kuliah kita ini biarpun pendek, namun mudah-mudahan di situ ada peringatan untuk kita. Dan terima kasih kepada Masjid Saujana Utama kerana memberikan kami para asatizah peluang untuk menyampaikan sedikit peringatan, tazkirah dan sebagainya. Sidang Jumaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika mana Allah Subhanahu wa ta'ala menghendakinya hari kiamat, yang mana Allah Ta'ala memerintahkan malaikat Israfil untuk meniup sangkakala 2 kali. Tiupan yang pertama sebagai petanda untuk membinasakan seluruh makhluk yang ada di bumi dan juga di langit. Sedangkan tiupan yang kedua untuk membangkitkan mereka kembali. Wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardh illa man syaa Allahu thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Dan ditiuplah sangkakala, maka matilah siapa-siapa yang di langit dan di bumi, kecuali siapa yang dikehendaki oleh Allah. Kemudian ditiup sangkakala itu sekali lagi, maka tiba-tiba mereka berdiri menunggu keputusannya masing-masing. Maka setelah mana malaikat Israfil meniupkan sangkakalanya yang kedua, semua makhluk pun dibangkitkannya daripada kubur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu mereka itu akan dikumpulkan pada ataupun di suatu padang yang amat luas, yang rata dengan tanah, dalam keadaan mereka itu tidak berpakaian, tidak memakai apa-apa pun alas kaki, tidak berkhitan dan tidak membawa satu apapun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, yang mana mafhum pada hadis itu, pada hari kiamat nanti manusia akan dikumpulkan dalam keadaan tidak memakai alas kaki, tidak berpakaian dan dalam keadaan belum berkhitan. Aisyah radhiyallahu anha bertanya, "Ya Rasulullah, kaum laki-laki dan kaum-kaum perempuan berkumpul pada suatu tempat, semuanya dalam keadaan tidak berbaju, tidak berpakaian, apakah mereka tidak melihat di antara satu dengan yang lain?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Wahai Aisyah, pada saat itu amat mengerikan sehingga tidak langsung terbetik di hati mereka untuk melihat sesuatu ataupun melihat di antara mereka. Saat itu masing-masing daripada mereka memikirkan dirinya
dan tidak sempat untuk memikirkan kepada orang lain meskipun itu adalah orang yang hampir yang dekat kepada mereka. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'im minhum yawma idzin sya'nun yughni. Pada hari itu manusia lari daripada saudaranya, daripada bapa dan daripada ibunya, daripada isteri dan juga anak-anaknya. Setiap orang daripada mereka pada hari itu mempunyai urusan yang menyibukkan mereka. Semua manusia itu pada saat mereka itu tidak di dalam suatu kepastian. Masing-masing menunggu apakah mereka itu termasuk orang-orang yang beruntung dimasukkan ke taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala bersama dengan keluarga mereka, ataupun mereka termasuk orang-orang yang merugi terjerembab ke dalam neraka jahanam, di dalam jurang-jurang neraka Allah. Dalam hal seperti itulah Allah Subhanahu wa taala mendekatkan matahari sedekat-dekatnya di atas kepala para hamba-Nya, hingga panasnya sinar matahari yang luar biasa itu mengakibatkan peluh mereka itu bercucuran. Yang mana diceritakan oleh Miqdad bin Al-Aswad radhiyallahu anhu, dia mendengar Rasul sallallahu alaihi wasallam kata, pada hari kiamat nanti matahari turun mendekati para makhluk hingga terlalu dekat. Pada saat itu peluh-peluh keringat masing-masing manusia tergantung pada amalan mereka. Di antara mereka ada yang keringatnya itu sampai mata kakinya, ada pula yang keringatnya peluhnya sampai kepada lututnya, ada yang peluhnya sampai kepada perutnya, serta ada yang tenggelam terus daripada peluhnya sendiri. Demikian itulah kalau lihat para manusia pada saat itu di dalam kesusahan, kebingungan, tidak pasti, yang tiada bandingan, tiada taranya di atas dunia ni kalau nak disimpulkan. Padahal pada saat itu, pada hari itu, bagaikan 50,000 tahun hari-hari di atas dunia. Ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Malaikat-malaikat dan Jibril naik menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dalam sehari yang kadarnya 50,000 tahun dunia. Maka dalam hal ini, sekiranya kita itu mahu mengolah fikiran kita, mahu berfikir betapa mengerikannya hari yang akan kita lewati, lantas kita harus merenungkan jalan hidup kebanyakan manusia di dunia yang kita lihat selama ini. Nescaya kita akan sedar bahawa ternyata masih banyak di antara kita masih terlena dengan keindahan dunia yang semua ini, dan lupa bahawa setelah kehidupan yang sementara ini masih ada kehidupan lain yang kekal abadi, yang lamanya satu hari di akhirat nanti dengan 50,000 tahun di atas dunia. Makanya bayangkan, pada hakikatnya kita diperintahkan untuk bersusah payah dalam beramal soleh di atas dunia ini hanya dalam waktu yang amat singkat. Jika kita enggan untuk bersusah payah dalam kehidupan kita pada saat ini, yakni di dunia ini, untuk beramal soleh, sehingga kita berakibat akan mendapatkan seksaan yang amat pedih di akhirat selama puluhan ribuan tahun. Allah Ta'ala memperingatkan supaya kita tidak tertipu dengan kehidupan dunia yang penuh dengan tipu daya. Ya ayuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurannakumul hayatud dunya wala yaghurannakum billahil ghurur. Wahai para manusia,
Sesungguhnya janji Allah adalah benar, maka janganlah sekali-kali kehidupan dunia ini memperdaya kamu, kata Allah. Dan janganlah sekali-kali syaitan yang pandai menipu memperdayakan kamu daripada Allah. Mengapa orang tertipu dengan kehidupan dunia yang benar-benar telah merugi? Kerana kenikmatan dunia ini tidak lebih berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada sebuah sayap seekor nyamuk. Maka mari kita manfaatkan kehidupan dunia yang hanya sementara ini untuk benar-benar kita beribadah kepada Allah. Mulailah dengan mencari ilmu, dengan solat 5 waktu, berbakti kepada orang tua, berbuat baik kepada saudara kita, mendidik keluarga sebaik-baiknya, juga berusaha untuk menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita termasuk orang-orang yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi na'malu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhiru fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Dan mereka berteriak di dalam neraka, Ya Rabb, keluarkanlah kami, niscaya kami akan mengerjakan amalan-amalan soleh berlainan dengan apa yang telah kami kerjakan. Bukankah kami telah memanjangkan umurmu dalam masa yang cukup bagi orang yang mahu berfikir? Maka rasakanlah azab kami dan tidak ada lagi pertolongan bagi orang-orang yang zalim. Allahumma salli ala Muhammad. Jangankan untuk menghentikan siksaan, untuk mendapatkan setitis air pun mereka tidak boleh. Yang mana penghuni neraka menyeru kepada penghuni syurga, berilah kami sedikit air ataupun makanan yang telah Allah Ta'ala berikan, rezekikan kepada kamu. Mereka akan menjawab, sesungguhnya Allah Ta'ala mengharamkan keduanya ke atas orang-orang kafir, orang-orang yang menjadikan agama mereka sebagai main-main dan juga senda gurau. Tuan-tuan, kehidupan dunia telah menipu mereka, maka pada hari kiamat kami melupakan mereka sebagaimana mereka melupakan pertemuan mereka dengan hari ini, dan sebagaimana mereka telah mengingkari ayat-ayat yang Allah Ta'ala telah turunkan. Semoga kita semua bukan termasuk di kalangan orang-orang yang merugi di negeri akhirat kelak. Wallahu ta'ala alam. Yang baik, yang benar itu datang daripada Allah dan Rasul, yang lemah itu datang daripada diri saya. Mohon maaf atas kekurangan. Terima kasih kerana perhatian. InsyaAllah kita berjumpa dalam lain-lain undangan. Wallahu ta'ala alam. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.